ไอ้บุญมัดระบอบเป็นปุตได้อาจเอายืนโจกเจขนมชีวิตโรคซีเมียนบ้านนั่งรู้เนื้อประกอบด้วยสิกระไดศพอุกอักกะสะอุกเมียนในถาอุกทานอสัมปตีเตรคัดคำเปรงไพรจีเยี่ยมมันดั่งทุเรศรับเต็มเตี้ยวิ่งเบอร์มาเอือกลุ่นในกรอห้ามละอูจะได้ทานตอนนี้ ត្រូវប្រែคลายឱកាសនឹងត្រូវអគុណនៅពុកម្ដាយវិញដែលផ្ដល់ឱកាសឲ្យយើងតស៊ូផ្ដល់ឱកាសនឹងឲ្យយើងប្រឹងប្រែងនៅខ្លួនឯងដើម្បីមានបានថ្ងៃក្រោយអានឹងបានមានដំណើរទៅមើលឃើញជីវិតខ្លួនឯងអញ្ចឹងឯងអគុណពុកម៉ែដែលពុកម៉ែផ្ដល់ដំណើរឲ្យកូនហើយស្ថានភាពគ្រួសារយើងក្រីក្រទៀតនេះគឺឱកាសដ៏អស្ចារ្យបំផុតសម្រាប់កូនបញ្ចេញស្នាដៃ มนุษย์รู้หรือลูกใต้ประมาณสักชั้นนับมันควอลขามีนตรอบสัมปันโฮฮีหรือก็กรอดหามตีดาวจบกรอยเนื้อแต่ได้ขนมกระดาษไม่ชุบนี่โดยคดีกี่ชั่วโมงอำนาจตัวเชี่ยดันตามปานดอดไปก็ดอกแต่มีประโยชน์ไอ้เด็กมนุษย์เพื่อจะร้านชาในจะล้อมแต่ตะการสุดาบทัวเรียนทัวตุเลยจ้องโฮซีเถอะเต้ทัวน้องปรีนอยมนุษย์ปรัง บ่มันปรังดอกกําเนาจีกอฮอเนาจีกอฮอเต่าแต่ปรังรัวซีนังดอกเนาโลกปรังเรียนปรังปรอดเด็ดบัดปรังโดยขณีกันปรังข้อขณีเนาก็ฮอเต่าแต่ปรังรัวลอยรัวกะปรังดำดอกปรังประกอบอาชีพกรรมอัดปรังอัดหล่อผู้เกเรเวียงมอปีเกเรนังอาวาสะนั่นคือเนี่ยเนากรุบกรวมเตี้ยก็เถ้ามีเตี้ยก็อัดเตี้ยจ่ายสารเตียน จังเตรียมเตี้ยมเตรียมปรังบ่มปรังไม่รบเตี้ยบ้านนู้นนั่งตระตะปรังโดยมันอ่างเละติเจไปกระดาวไปใหญ่นั่งไงอ่อนเด็ดติปีอารักษาบทเตี้ยเตร่ไทยรักษาตรอบสมบัตินั่งโดยละอ่อนนั่งไงโดยกะไอ้ยังเจ็บตกเจ็บดักดักตะเนียเกียร์ดูก็ตกตะน้าได้เวลาอ่อ មានលបងមានអីដីស្រែដីអីទិញគេទិញអីត្រូវដាក់កកូលដាក់អីចំណាំត្រូវធ្វើច្បាប់ធ្វើអីត្រឹមត្រូវបំចឹងប្រយ័ត្នតាគេយកបាទទៅជាងថែរសាវាមានវិធីសាស្ត្រច្រើនក្នុងការថែរសាມັນឲ្យខ្ជិះខ្ជាយទេធ្វើបើថាជីវិតហ្នឹងវារស់នៅហើយថ្ងៃក្រោយងាប់មិនពេលនៅត្រូវតាប្រឹងដូចយើងជីកកបូនអញ្ចឹងយើងឆ្លងពីត្រៃហើយទៅត្រៃនេះ ไปบัดจังจ้องคอยยังอดเนื้อเลือกขบวนนั่งเต้ปนับดอกแรบหน้ายังเนื้อแต่เต้ากากบนเต้าแต่ไทยเบียร์อดเมียนปลาเลงขบวนตั้งปิมตอนดอกเต้าเนี่ยคลาสดับโทษใจจะล้อมยังอ้อสดับโทษปนนี้แรงจ้องบานไอ้ฮะกบตันเยอะจังจ้องบานไอ้ไม่ปูเราเคลียนอดกระดาวมอนเอาปะบะอดเจี๊ยมอนเอาบะอดชื่อเอาบะอดบนเอาปะบะเต้กบตันอาจจะล้อมหมด นั่นไงเนี่ยเตสนาคลาสนั่งก็กอดเจี๊ยดจะล้อมหมดจังงูกุ้งต่องอบเต้กุ้งจ้องบานไปกุ้งการเนี่ยเตสนาต้องจ้องบานเชียงเกฟองดังเพื่อบนประมูลเราไปเกย์ต้องจ้องท้าได้ปะเนี่ยมันยุ่งอดยุ่งเต้าแต่ปรังบางมันปรังเนี่ยมันอายุรุ่นเอาขนมทัวบานเต้ยี่กอฮอนั่งไงไปสาวไปไกล ยกดังไงตกจานอันไหนสบายไงนี่กงตกไงใส่ใส่เตียงตึกไหนปูใจเอาแรงชวนครวนบานซอกแต่ตกเรื่องโกนกระเรื่องบองโอนจูเรื่องกรูแซงชวนเรื่องใดใส่ชวนเรื่องจมแกชวนเรื่องสงแซสนายหาใบจัดเนี่ยคละจูเรื่องกรอกสอดอดเคลียนชื่อการปมเมียนประกาศเหยียดมันไม่เอ่ยก็จะจูเรียโดยปิดรัวตัวกุมนัด กัดจำไงใส่เนี่ยคละเมียนตรวบแต่จวบดอยภัยชีวิตอัดในภัยรอยหยุดไงเนี่ยคละเมียนตรวบกระดักจวบขนมใดเลียจ้าโลกัยใจเอาไว้มันตวนเรื่องราวสัตว์โลกปมอายเรียบรอบอ้อยบานกรุบซอบกรุบไวจุมนวนขยมโสมโจรวมรมเล็กตกตวนดอกภัยอสันตอนเนาจูบจุมกาดหมอกเจมนุกเตรากัดแวงชงายตาเยิงหกใบโปรดามใบเอาไว้ บาตรมแต่รู้เกจมูอัปไรตาบานพอละไว้สำหรับไงกรอยโดยชนะเตยแต่เรียนเอาปรุงจัดปรปรสจรัดกุมใบบรรดาอยสันซอมบนตกไงมุกไงกรอยกมเอาจิตมนุกอ่อเตยตัวเต
snai bật phẹ cả đây. Mình có bọt chật khní lù kìa sân xay. Phẹ đại dìa xa mây nâng miên cả đây sọc. Cô nơi, chư vật cù. Mình mang sợ tại xóm bông non cổ rộp tại khní nụ tê. Bà miên cù chư vật khó. Đồ chọc tẹc lanh từng rùi chân ai. Côn dọc đầy dọc bà bôn mọc. Đâm bầy bầm bênh còn quạt hạt nọc nông chư vật. Chọc bà dọc mọc hai mà ngày lưu tại khní. Miên côn mùi, côn pi, côn lành lạc khní. Thôi côn bạch bạc mai ơ, miên phiếp cọ khá đau. Tờ côn kịch chân nà tờ huynh. Đầy bà bôn, mình mang chết tại dọc hồi tại bàn, hồi tại bàn nụ tê. Môn nâng xong ra chết chơi rô cú chư vật. Côn trao tờ kết ở chú bác loa sân. Chưa bị xe cư côn chưa mà nụng bỏ. Tha ta côn miên xong mặt tập hiệp cụm cồn. Ai chân châm bỏ bôn côn. Rú bàn sọc xua đài hữu ọt. Miên ca nghiệt vơ xong rôm rữ ọt. Miên bạ châm nôn cụm lùm bồm cụm cồn ọt. Miên chết tổ tuôn khó trao cụm bú ọt. Miên chất ngôn ai rô nâu cho xâm rong chư mùi bà bôn. Nâng cua xa khang bà bôn bàn đài rư ọt. Rư có ai ọt thông môn chung bú ọp bụng mặt đài. Mặt đài khu mê bàn đài rư ọt. Prom bỏ chào xe rây phiếp đôi ca nâu cùng lọ bàn đài rư tê. Bà bàn ok dọc cho. Tai mình tha ai tê. Tai bà khu miên xâm mặt tập hiếp tương ọt ni tê. Côn triêm khu luôn tù tù dọc ca bạch bà ở hai tư. Côn khla, mình toàn chụp lia đáy xông lôi bị ổng bụng mà đáy chai phòng có dọc bà bôn đáy. Khuôn ai mùi chân châm mình toàn ruột, chọn tàu chân châm côn bà bôn. Ta ai đáy tế, cùng dọc chì vật kế ai lùng bạc về tình yêu chư mùi côn ấy. Ba mình toàn vô chú ba ông bì chì vật cụ tế. Cùng toàn ai chọn bàn bà đáy, chọn bàn bà bôn. Bố chì vật cụ, miền rương rào chân á. Đại con trao chua bà tế nâng chlông cát vi. Bà con chlông cát bàn, chi vật cù nâng bàn chọc chay. Tại bà con chlông cát mình bàn tế. Bà con nà, thay chi vật cù rô bọc con nâng lọ có co mình khàn. Đã nụ tử tùl. Nâu khăn nông bộ bột sạc sạc nà. Dường thlop tại bàn lưu tha. Thuơ lọ bàn lọ, thuơ cọ bàn à cọ. Nì cư chia biệt mùi để dân tăng đã lưu một. Vì xong hết được nó hỏi bố thà. Ông bơ là ổ tăng ai phó chết sọc. Hay ông bơ cỡ tăng ai phó chết tục. Bố cố đây là thuở bạp hơi. Tôi bây thả chọn kịch tạo đó tì ná cô. Mình ạch rùi chá ông bị ba bậc cắm. Để khuôn anh bán sang lại. Ất miên tê và đa. Bập ân và prom na một. Tụi tuốt bạp chùm nụ dân thì. Vì chưa ca ạ dốt tệ thuần á. Để dân thuộc bạp khuôn ấy. Hai ai bạc ni bạc nụ. Rồi gọi tha nạ ni nạ nụ mô tụi tuốt chùm nụ dân. Tại đọc bè dân thuộc bốn. Chết tệ chọn bàn phó làm bị bọn nụ. Chưa ca bươi là ố. Phó là ố nâng xùm rạch đo nạ thuộc. Ai ca thuộc ở cỡ có phó mân là ố. Chịt tốc xong rách đôi bộ cô nạ sang nụ đài. Lót từ tia vinh bởi mai ư khu này cổ ham là ưu chỉ đánh sáng. Tỏ nế. Trời phai khai ọc ca nâng. Trời ọc cún ở phúc mà đai vinh để bắt đầu ọc ca ở dương to xù. Bắt đầu ọc ca nâng ở dương prăng tay nửa khu này nằm bây miên ba ngày cổ. À nâng ba miên tầm nào rồi. Mưa khuyên chỉ biết khu này chắc này. Ô con bốc mẹ, đại bốc mẹ bắt đầu tầm nào đại con hơi sở thà nạp hiếp cửa xa dương trầy cỏ tiền. Ní cứ ô cát bỏ ô cha bỏ phót xâm ra con bởi chênh xin à đại. Mình nụ khổ rùa lửa lụng, tại bà mạng sắp chân nặng. Mình khóa là thà, miên trọng sắp bắt hồ hì, rứa có cỏ hàm đi. Đó chọc cỏ, nâu tại đây khá nông cả ta mà chú ní đổi khá đi. Kê chú mục ông nói, tôi chia đặt đàm bát đọt đầy cỏ đầu. Để mình được phía chân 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 lòng thật cả nó sẽ đạp thua riêng thua tức. Lên chồng hồ sĩ thật tế thua nó bởi riêng ở mình được prăng. Bởi mình prăng đó cũng nâu chưa có hoa. Nâu chưa có hoa trao thật prăng rùa sĩ nâng. Đó nâu lốt prăng riêng prăng prăng đẹp bạc. Prăng đối khỉa gần là prăng khó khỉa. Nâu có hoa trao thật prăng rùa lôi rùa cạn. Prăng đâm đọ prăng bỏ co bởi chi và cầm. Ất prăng
ọt lọ bu kề ria viếng mò pi kề rẽ nâng à va sạ nâng cứ nẹ nâu krup krom tê có thở mềm tê có ọt tê chảnh sàn tiệt nâng chân trâu mềm tê mình trâu prăng bầm prăng mày rộp tê bàn nâu nâng trâu tập prăng đòi mình ăn lệ thì chạy bị cái đau về vậy nâng nghe thì pi a ra cái sản vật tía trở thay ra xa trọp sản bản đang đòi lộ nâng ngày đổi lùi đổi cãi dân chết tục việc đạt đạt tình này kia đôi cô tục tình á đời bị lộ mình là bong mình ấy đầy xài đầy ấy tình kê tình ấy trâu đạo của cô đã ấy cho nam trâu phương chứ bạp phương ấy trâm trâu bầm chân bây giờ ta kê vô bà trâu chân thay ra xa với miền vị thi xa chả rằng còn cả thay ra xa mến ôi chế khía ấy tế vậy bà thầy chỉ vật nâng về ruột nâu hay ngay khỏi ngọt mết bên là về nấu trâu ta rằng đội dân chỉ có bốn nhé dân chlòn thì trời ái từ trời ní vậy bà thầy chẳng chông khối dân ở nâu lưu có bốn nâng tế bên là đỏ rạp na dân nâu ta trâu cạc bốn trâu ta thay về ở miền bà lên có bốn tăng phim toàn đo trời nè kha sẽ đạp thô chè chỉ lòm chứ ngó sẽ đạp thô bên đây lên trong bàn ấy hả công tân chứ chăng trong bàn ấy mới buông đầu liền ớt cái đầu màu nâu của bà ớt chè màu nâu bà ớt chư nâu bà ớt bờ nâu của bà thì công tân ai chỉ lòm mọt nè nè tê sơn à kha nó có thể chè chỉ lòm mọt chăng ngó cũng tỏ ngọt thì cũng trong bàn pê cũng càng nè tê sơn à nó trong bàn thiên kê phong đăng vừa bồn bồn màu là bị kê đó chẳng thà đấy bạn ơi mình vô còn vô trâu tập răng bao mình răng nè mình ai luôn nấu không thua bàn tê chỉ có hoa nữa vì sao về cày đang dục đang ngày tục tràn anh này sập bài ngày ni cùng tục ngày sai sai tiếng tục này tục trai ao ra chuồn khuôn bàn sọc tại tục đường côn cây đường bong bồn chụp đường cù sa chuồn rương đầy sài chuồn rương trong cà chuồn rương sòng xà sài hà bài chật nẹ khla chụp rương crock sọt ọt clean chư cát bùm miền prạ ca nhiệt mật mai ơi cơ cha chô rìa đòi bật ruột tuol cùm nịch kịch chăm ngày sài nẹ khla miền trọp tại chọp đòi phay chi vật ắt này phay rồi dục ngày nẹ khla miền trọp đập chọp nông đầy lìa chá lô cây chai quay mình tuần rừng rào sát lộ bông ách riêng rộp ôi bàn cực sắp cực vây chung nguồn nhóm xôm chô ruộng rùm lệch tục tuần đọp hay à xoăn toàn nâu chụp chung cát mọc chìa mạng nục trâu kịch vang ngài ta dân hộp bài bố đám bây ở vây bà trâm tay ru kê chú mua áp rây ta bàn phá lò vây xâm rạp thang ngày cao đôi chân này trâu tay riêng ọp rùm chật bố bật xô chá rách cùng bây bắn đào xân xóm bồn tục ngày múc thang ngày cao thì sẽ có từng thành viên chợ duyên thức phát cho quý chư tăng. Vì vậy thì xin quý chư tăng không quá lo ngại và chúng ta tập trung bay qua nó đi theo hàng mối và ban tổ chức đã sắp xếp và mong muốn một lần nữa xin vui kính thông báo đến quý Phật tử của chúng ta các hàng mà chúng ta chưa có dư năng đi qua thì chúng ta quan điểm ngồi xuống. Chúng ta quan điểm ngồi xuống khi mà chư tăng chưa có đi qua hàng của mình để cho cách giúp tạm gian để cho các phóng viên trên thế giới
đặc biệt là phóng viên báo đài của nước mình được lưu lại hình ảnh tốt đẹp nhất để tạo một khoảnh khắc thiêng liêng nhất có thể của Học viện Phật giáo Nam Tông Ngọc Hoàng. Xin cảm ơn ạ. ที่จะทำความนั้นทำในขณะของชาวพุทธนะครับเราให้ความเคารพในพระสงฆ์ดังนั้นในขณะที่ตักบาตรนั่งลงนะครับแล้วก็ทำกายของเราให้สบายทำใจของเราให้สบายบุญนั้นเกิดขึ้นในการสามวาระคือก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังจากทำไปแล้วนะครับตอนนี้บุญเกิดขึ้นตลอดต่อเนื่องที่ศูนย์กลางกายเรียนเชิญทุกท่านได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ แห่งการถวายทานแด่ท่านพระนายกคนทั้งประเสริฐเพื่อเป็นเนื้อหนังเลือดและวาระสัตว์เปรียบชีวิตสมณะเดือนร้อนเดือนหนาวครับ It is our Buddhist tradition to show respect to the Venerable One, so I would like to kindly remind the lay devotees to remain seated while you are offering alms to the Sangha. The Lord Buddha once said that a merit only arises out of true volition. รวม3,000 ฟองโดยรอฟังพิธีรอฟังพิธีบุญวิสาขบูชาพร้อมทั้งสมโภชฉลองในอุปถัมภ์ศาลาในศาลาวิทยาสถานพระพุทธศาสนาสมัยกรุงกรุงเทพฯ ដែលទើបតែកើតមាននៅវិញ្ញាសានពុទ្ធសាសនាខ្មែរក្រុមកំពើងដែលជាហើយសូមពុទ្ធបរិស័ទយើងគ្រប់រូបតាំងចិត្តដែលបានសម្រាំងរួចមកឲ្យបានល្អជាបន្តទៀតនៅពេលដែលប្រសងកំពុងតែនិមន្តចុះបណ្ឌិតមាទៅតាមជួបួរនិងពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់រូបគូទាំងប្រទេសជាពិសេសគឺពុទ្ធបរិស័ទដែលបានអញ្ជើញមកអំពីប្រទេសថៃដាក់បាទក្នុងសង្រ្គាមរាប់បាទចំនួន 3,000 ฟองรวมทั้งรับบุญประเทศเดลรับบ้านนักน้องสลาวิเชียสถานพุทธศาสนาขึ้นมากรุงกังเถอโยมสมญาติโยมอนุโมทนียโยมบุญกุศลต่อเนี้ยผู้ทรงอนุโมทนีของชาวพุทธเอเชียและก็ชาวพุทธทั่วโลกนะครับมาทำความดีร่วมกัน Một lần nữa xin kính thông báo đến quý Phật tử của chúng ta cố gắng đặt bát hồi một cách trang nghiêm nhất có thể. Xin tất cả quý vị của chúng ta không theo phim hoặc là không chụp ảnh quá nhiều tại giây phút này. Đây là một lần khác tốt đẹp thiêng liêng nhất của Học viện Phật giáo Nam Tông Mai. Đây là một sự kiện chưa từng có, chưa có tiền đề từ bao giờ. Vì vậy xin Thank you.
ทั่วทั้งโลกเลยนะครับเราถวายแด่พระภิกษุทั่วทั้งโลกนี่คือหลักวิชาสำคัญในการถวายสังฆทานครับXin kính thông báo đến quý Phật tử của chúng ta hoan hỷ từ từ đặt bát và từ từ xớt bát để cho hình ảnh của chúng ta trong dịp đại bát hội được trang nghiêm và tốt đẹp nhất có thể. Xin cảm ơn quý Phật tử ạ. The merit-making activity that we organize here this morning is dedicated to Vietnam peace and the country's citizens' well-being and prosperity. The almsgiving is an act of cultivating compassion, love, forgiveness, and kindness within the hearts of all citizens. It is often considered as an act of virtue and charity, and in the long run, the giving will result in the country's and bring practitioners tremendous benefits. So, Put the body set, drunk, ประสงค์แปะสลับวีไอพีคือประเด็นจุดยุทธ์มีมนต์ในการตีมนต์ตัวกัดใส่โบ้ต่อไปรวมทั้งพิธีกัดใส่โบ้ในการเลี้ยงคนที่เกิดในวงโซ่ประเด็นในมนต์แต่งอ้ออองแต่มาต้องโซ่ในมนต์ที่นะครับอันนี้สิอายุหายยืนยาวครับวันนี้จะทำให้เราเป็นผู้มีผิวพรรณวันนี้ผ่องใสสุขภาพนะครับคือทำให้เรามีความสุขสดชื่น Chuyển về phần đặt bát hội thì xin quý tế chủ của chúng ta cố gắng ngồi xuống để cho hình ảnh được đẹp. Và quý Phật tử của chúng ta chưa có chỗ ngồi thì chúng ta cố gắng tìm kiếm chỗ ngồi vị trí cho phù hợp nhất. Một đặc biệt này, bà sống có công bụng tay đi mòn chùl một cành tì mòn đồn bần đà bạc đại hơi. Hết đôi chân xung đi mòn bà sống cổ bà ông đè thật nợ nông trông đi mùi đi mùi. Tòa ní, thăm ả rầy pròm cân, thăm râm tôn pròm cân, lơ pròm cân. Đáng nhắn, rên chờ này khắp, thích thân, khao sử, phình thi năng tòa ní đến lời khắp. The Lord Buddha always stressed the importance of the unity within the Vanna. And then, it's a picture of the Chabut KGP and the Chabut KGP. It's a picture of the Chabut KGP. It's a picture of the Chabut KGP. Xin tất cả quý vị và chúng ta không selfie hoặc là không chụp ảnh quá nhiều tại đây. Đi đâu nữa người ông ơi? Đi đâu nè? Hả?
mình có thể